5 minuta ću... Isuse, gle šta mi je alarm danas... Gle kakvu mi je obavijest danas alarm poslao. Gledajte ovo, ljudi, kunem vam se. Alarm stavljen u 18:15. U 18:25. Zvoni mi ovaj u 18, znaš kako sam ga ugasio, sam sam stisnuo, gasim. Zvoni mi opet, jer sam sam ga utišao. Nisam ga ono ušao i ugasio, sam, ja sam ga utišao. Da, i on zvoni za 5 minuta. I on opet zvoni za 5 minuta i ja opet ugasim. On opet zvoni, ja opet ugasim i dolazi ovaj u 18:15. Slušaj šta piše, ja uzmam telefon, vidim 18:15, piše molim te probudi se. Na alarmu mi piše, buraz, molim te, probudi se, evo, kunem ti se. Glavo, molim te, probudi se. Znači, kad sam vidio da mi piše, molim te, probudi se, buraz, nije bilo jasno šta se dešava. Ja ovo nisam napisao sigurno, znači, alarm je sam skonto da smo bolesni i on je napisao, valjda, molim te, probudi se, znači, ovo nema smisla. Dokreteš me gasno, te mazo. Što si me stavio uopšte? Da, koji kurac, ja moram zvont bez veze.